Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, oha menyadi sama lemai menyadi begulai baru enggau RTC menyadi au ba channel RTC empu iya nya channel Ensera enggau Jerita Tuai. Terima kasih ngagai bala kita kena leju-leju datai ngagai channel tu. Semampai ngulang mega iya ke udah nya menyadi nganti aku ke upload ke baru endang sigi baka iya laban ensera tu sigi besiri begitu. Em dalam sehari kadang-kadang siti dua di upload aku sigi baka iya nganti maya lantang Maya kitai ke nadai pengawa baru aku ulih upload ensera menyadi. Nya alai anti menggau besabar nadai ngawa. Nya alai ku enggai enda madah ngagai bala ke ditu bisi tiga hari aku udah nadai upload ensera. Nya alai tampung ensera keling tu ke ditinggal ka aku naka tusun 42 sehari nya. Ke sehari tu kitai betemu baru ba tusun ke 43. Nya alai ba peluang ke ba mua tu menyadi aku enggai enda bejaku madah ngagai bala ke bukai. Baka ni ku ka nemu nuan udah upload ensera da cikgu pia ka bisi ba komen ba Facebook inbox mega nanya aku. Nadai chara bukai menyadi enggau chara subscribe channel tu. Bisi spil ba baruh video tu spil subscribe nya nya tekan kita menyadi. Enti agi mirah bedau nekan kita subscribe tauka melanggan nya. Tati udah chelum reti nya tadi kita udah subscribe tauka follow channel aku tu dah nitih. Ha nya aja chara iya. Nya alai tiap kali aku upload alu jampat kita bulih nemu iya datai notification nya dep nyadi madah ka aku upload semua utai. Nya alai terima kasih ngagai bala kita ke udah subscribe channel tu. Aram kitai nyambung ba tusun ke 43 lemai tu. Nya alai, mayuh mega bala ke udah dikangau, udah dipadah ke bala sida iya, ngambi ke sama nyaup penusah ke ditapi diatu ketegal bala sida Keling tu ke udah ditangkap. Nya alai gerah mega udah dipadahka penatai Kijang Labang, penatai Manang Jinggau. Ke Panggau Libau pia mega tudah aki nama nya tadi uchu Bungai Nuing iya nya Rumping mega udah datai. Sida lalu nama nya tadi nerjun ke diri empu ngelawa pulau anak antu Runyam. Aa nya meh sida udah datai dia menyadi. Aa da labuh da sida tiga ke talang talang ari atas nyin tadi nerjun ke diri empu ari menua Panggau Libau dipeda lalu. Ada terengkah detat puak-puak tasik. Ha, nyin nya pia ku jaku nyin pulau iya. Nadai ke bukai nya ke semak ditu. Nya alai nyemerai sida tiga tu tadi dah. Sepengudah sida nya ke datai, nya meh tudah selampai ngian mega ngangau ke apai iya Bunsu Nabau. Dia ada lalu getar ke iya mega tisik ke diberi Apai Bunsu Nabau suba ne laban kala apai bepesan ngagai iya ti minta saup aku tisik aku nya jelentik ngambi ke ku ngasai ke ba tubuh aku pia deh ku jaku Bunsu Nabau suba mekat ngagai ngian. Nya alai nyu ngenang pendiau tudah Bunsu Nabau ke ba lubang batu ba lubuk menua ada ngian suba dia iya ngasai ke tisik diri empu tubuh endang amat begetar. Nya baru iya nemu. Anak iya selampai ngian minta sah. Minta iya nulung. Engka bisi kebuah mega nya pia ku jaku. Nya tudah Bunsu Nabau lalu jejengau pala iya. Nguji ngasai ke ni penyauh utai ke begetar nya. Ulih dasai ke iya niti entali ai nya menyadi. Tunga adap ke endur tudah selampai ngian ke ngasuh tisik iya begetar. Epu jauh depuak tasik pia ku jaku. Nya alai nyau mega iya enselur. Naga iya pengelaju amat tenyu begumbang da ai menua nya digasak ke Bunsu Nabau. Enda alah tiu kitai menyadi tudah Bunsu Nabau ke nyemerai ngenatai ke diri empu di pulau. Nadai bangat lama mega. Laban semua utai ke ajih ba iya ensera da menyadi. Sigi baka iya. Tudah Bunsu Nabau lalu ngenatai kediri empu ba endur sida ke nya ke dia. Semudah bala orang ke datai endang bisi magang-magang orang ke dikarap. Nya melaja lalu mua lalu bejaku nunga bala nya ke dia. Ha. Dia delaja lalu madah terus terang semua utai ke udah nyadi. Ninga nya ke munyi nya bala sida ke datai tadi lalu Endang sekitai sikap enggau ngepan senyata sida empu. Nadai mantah laban utai nya endang patut. Sida iya begempung ati ngelaban menua Raja Naga Tasik. Pia deh ku jaku. Iya lapa kitai enda najah ke Raja Tasik nya empu deh. Pia ke tudah Rumping bejaku. Panjai cherita iya uchuh pia ke Bungai Nuing anu Rumping. Enda semua orang ulih tama ke baruh ai kin. Iya ke diserang tumbang kitai diatu nya bala sedadu iya nya endang te bala iya empu. Enda semua orang mega ulih nyelam ke baruh kin tama ngagai lubang ke endur tudah Raja Naga diau. Haa. Pia ku tudah Bungai Nuing. Kami tunda metama kin ka. Semina bala uchu iya tiga iku ke udah nama ke terimpu. Nya alai di nadai meda ditu. Emparan, Benang Mas enggau Nyandau sida tiga iya ke ulih dasuh tama kin ka. Ti kami tiga tu ulih mega pia tang laban tu peminta ari Aki di Keling empu ngasuh sida tiga nya ke tama ngagai endur nya. Pia deh ku jaku nyu nadai memunyi mega bala bukai. Nya alai semudah tudah Laja ke ngatur semua utai iya madah ke sida bebagi enti sida iya nachah ke pulau nya. Bisi mega ari ulu, bisi mega ari ili, bisi tengah sepiak mega iya mega pia ku jaku. Dep lampat ke pulau nya. Enda tau bisi teling. Enda tau pesuk sema jaku endur. Nangi ke bala raja nega tasik tu tadi ulih ngelari kediri empu. Nya meh pekat jaku tangkan jaku tudah laja. Endang tedelus ka, nadai ditaruh-taruh, nadai dikasih-kasih ka. Enda sida enda mekasih ke bala rayat Raja Ribai, enda mega kasih ke bala kitai tu. Nya alai anang peduli ke nya. Pia deh ku jaku. Au mega aya pia ku Uncha. Ti munyi nya jaku deh aya. Nang tau telaban kitai amat amat meh nya. Nadai utai ke ditinggal ke ti baka nya. Tau ke nya meh ga nadai ditinggal ka. Nya alai baka tu chara kitai. Laban kitai tu ke nemu nengah ta puak tasik nya laban ku udah dajih ke endu menang. Pia mega aku mega ulih mega ngemai bala kitai tu ngambi ke jalai ke lebih muntang agi. Bebagi kitai nitih ke tubuh kitai ke empat iku ka dibagi aku nambah ke tubuh kami sida aki di aya di Beketu. Nyadi ke dulu ka aku nang ta nyerang ari pun penatai jalai. Nengah lubang nya nama kediri empu. Pia mega ke dulu ke aki kita Bungai Nuing nya ke mua ari ulu. Nya titih kita. Udah nya ke dulu ke aya kita Pungga ngerusuk ke ari sepiak nya mega titih ke sapa ke nitih ke iya. Pia mega ke dabai tudah Uncha enggau Unching. Aa nya mega tau nitih ke seduai iya. Nadai deletak ni ke ka titih kita. Pia deh ku jaku Laja madah ngagai bala bukai. Lalu diatu kitai apai pia ke tudah. Tanya tadi deh. Manang Jenggau nanya apai iya lalu diatu meh kitai. Nadai utai ke dianti-anti agi. Ninga deh jaku apai ke munyi nya, nya tudah Pengulu Jinggau, ukai Manang Jinggau lalu madah mega ngagai bala bala bukai. Mupuk meh kitai enti apai udah madah jaku munyi nya pia deh ku iya. Nya alai tudah Bungai Nuing lalu madah meh sapa ka enggau iya lalu nitih ke tudah Bungai Nuing. Pia mega sapa ka enggau tudah Jinggau. Ok. Tudah Laja nitih ke Laja. Nitih ke Pungga mega bisi nitih ke Pungga. Em. Nyadi tudah Uncha enggau Unching lalu bejaku mai nya ngagai Junau. Adi di nitih ka aya tai Pungga mua ari ulu nyin seduai di aya. Pia ku jaku laban kami duai aka di Uncha Unching sigi tai sepiak ngelek sepiak kena nambah ke tubuh aya kitai Pungga. Pia ku jaku. Nyadi di rumping nitih kaki di empu ga ami seduai daki di nyamai berunding ke semua utai. Pia da ku jaku iya ngambi ke nyamai datur. Nya alai rumping ngau mega nitih kaki Bungai Nuing. Pia mega Jinggau lalu dipadah ke nitih ke apai iya mega nitih ke apai Laja ngambi ke nyamai begulai berandau ke semua utai. Ngambika semua utai nya terang, bejaga mega nyaga bala apai sida iya. Udah nya Pengulu Nyimbang lalu debai Uncha enggau Unching begulai mega laban nya ke udah dambu kediri menyadi seduai iya. Udah nya Kijang Labang mega enggau tudah Laja laban nya segi apai iya mega laban Laja ke udah ngambu Kijang Labang nyadika anak iya. Laban Kijang Labang suba menyadi sigi ditemu tudah Laja nya lebuh ke di kampung puang. Udah nya enda mansang mega tudah anak antu Runyam iya enggau Junau enggau tetu enggau Pungga ngambi ke ngena tubuh tiga iku. Nya alai dia da Bunsu Nabau lalu bejaku au aku tu nitih ka Bungai Nuing enggau uhh Rumping ga aku pia ku tudah Bunsu Nabau. Idi nadai ngawa dia aya pia ku jaku nadai ngawa laban di ulih mali diri empu. Ta telan tegam magang semua nya tau meh. Di endang tang ngipa ba mua ai nya kereja. Pia ku tudah Uncha. Pengawa seduai di aki ku Emba enda ibuh enggau kami ke dalam kin ka. Sapa ke nyemerai belah ai nya ipa ngambi ke nadai pansut nambi ke nadai lepas ari kitai ke ngereja pengawa. Pia da Kunching nama tak begetar mua ai enda dikelala ukai bala kitai nya meh kelaban. Pia da ku jaku. Nyadi selampai ngian iya endang tak nepu diri empu diperau laban nyaga bini anak entu runyam nya enggau ini iya indai emparan. Tinggal meh dua iku ke empai dibagi sida iya. Iya nya Bujang Lang enggau Rimau Bekengkang. Ba dini seduai deh dah dom pia ku jaku. Iya enda milih endur kami duai. Nadai nya ngawa. Nya meh tudah Bujang Lang lalu bejaku aku enggau entua aku empu. Enggau aya aku Uncha enggau Unching. Pia ku Bujang Lang. Nyadi Enti barang ku di ga di ti deka nitih ka aku nitih ka aku ti enda nitih ka aku sapa ke ka enggau nadai ngawa iya nya aku enggau sida aki bungai nuing pia ku tudah rimau bekengkang puu tiga iku nya begulai rimau bekengkang orang kangan ati. Bungai Nuing enggau Rumping sida tiga nya ti begulai ngakun amat sida nya tiga menyadi. Empu enda nemu agi aku. Nya maya sida tiga begulai. Ada nyau sida da nya ngebu kediri empu laban ke udah dibagi. Nadai da enti-enti agi. Nya melebuh ke nujah puak tasik ngiga adap endur diri empu. Medang bala sida nya pia ku jaku. Lak sida nemu diri kitai tu datai. Iya anang ngasuh sida nemu. Eh dini kan enda asuh nemu. Lak sida nyepi iya. Tari tu tau meh kitai manjung lak sida ngadang. Pia ku tudah Bungai Nuing. Lebuh maya orang bukai nya ke bejaku. Kai sida enda nemu ulah aki nya dah. Tudah Rumping. Nadai bemunyi nya. Aram kitai tiga uchu pia ketudah Bungai Nuing. Madah mega ngagai rimau bekengkang igat mupuk kitai nyun kitai mua ari pala tisi mua ari nyin sepiak nyin nyelawit pia ku jaku. Nyadi sida laja pun penatai ngerusuk ke mua ari ke tisi agi unchau enching. Nya alai ke mua atas nyin agi tudah pungga enggau junau. Sida tiga iya tatu nya tadi anak entu runyam mua ari atas nyin. Arap bejalai mega sida iya meraka ai tasik nya begadai taja begadai menyadi begadai laban ngagai ke kerejat ngagai ke retemu pia ku jaku tang melaju pejalai orang nya nadai ulih kira kitai enti nyemerai amat begumbang tasik degasak ku orang nya tang meh laban sida ke nyu bejalai baka ke nengah padang. Laban utai nya udah dajih ke tubuh sigi lempung nengah tasik nyebaka ke nengah tanah. Enda nemu agi aku. Bah, pia ku jaku lalu sintak milang kitai nama utai ke diguna. Kapa ngira nya ti bangat tenyu nyeling dipeda sida ari pulau mih sida nemu mih sida nangi. Tu maya kitai ke datai ngelaban sida iya. Nya alai, leka kitai dulu kenang sida ke mupuk ngagai pulau nya menyadi au ba penatai sida baru kitai datai baru ngenang bala sida laja tu ke debai iya laban iya ketuai sida iya. Kitai agi ngenang pejalai tudah emparan nyandau enggau benang mas ke benung nengah jalai orang ke nganjung keling nganjung sida raja langit. Empat iku sida dah. Keling, Kemping Padi, Raja Langit enggau Raja Ribai di baruh din. Aram mupuk kitai tiga pia ke tudah emparan. Sepengudah ke mechah ke batu nya tadi dah. Ingat kita bantang nya menyadi iya ke mungga batu nya dah. Nya meh sida tiga lalu tama. Tama da sida tiga tadi nyadi nyabur sebayan enda ditepu iya, enda ditelan. Ngambi ke ulih lantang agi meda utai keta nyu terang amat pia ku jaku kapa peduli ke nya. Ti bangat bisi mekah pia ku tudah emparan. Ada nyau sida tiga mupuk begadai gadai nengah nengah selepak batu kadang kadang nengah tisi utai nya dia enda temu agi aku. Macam utai ke temu. Tulang jelu tulang mensia mega bisi nya dipeda. Apu. Bau nadai ulih kira nya menyadi. Nya alai lebuh ke datai ba endur siti dia da tudah nyandau batu ilau lalu narit ke jari emparan. Anu guai meraka nya ka. Palik dep kaki tubai. Pia ku nyandau. Nasib nyandau tadi udah narit ke jari emparan. Nya alai nyu teketu singkang sida tiga. Lebuh de emparan malik agi endur nya, nya meh tudah emparan berati ke. Apu, pia ku jaku nasit aku tumpai nyingkang ke kaki adi. Nya meh nya alai anang enda berati ke utai. Ukai atas aja depeda de baruh mega baka nya. Pia ke tudah nyandau. Laban nyandau tu ulih malik utai ke mua ne menyadi. Iya ulih ngasai ke utai dalam ati nama utai ke ka nyadi. Nya alai lalu nyurut diri empu baru tudah emparan. Nama utai tu tak beparit-parit beketu. Ih bisi kebuah nya ka. Nya alai tudah endu benang mas ke ba belakang nya tadi lalu ngambi batu sigi umai iya pemesai. Bisi ke mesai betis batu nya menyadi. Dangkat ke batu nya tadi lalu ditikau ke iya ngagai utai ke beparit ngeruang mimit nya dia. Nya baka ke rechangkul endur nya. Ari tikau tudah endu benang Peda dada tekenyit menyadi tak ada nanggung diri endur nya. Apo. Nya meh utai nya tadi tak lalu tu. Baka ke kenyuka nagup ari baruh nyentuk ke dinding batu nya ke atas ke. Ah dah. Au nganti kitai nyambung menyadi pejalai sida tu. Empai kenang kitai sida keling tu tadi. Nya alai mupuk dulu aku. Terima kasih menyadi.